Kua whakarewahia e Te Rūnanga o Ngāi Tahu me Āwhina Whānau he karahipi hou hei āwhina i tētahi o ngā uri o Ngāi Tahu ki te whakatutuki i tana tau whakamutunga i roto i te tohu tapuhi. Ko te ingoa o tēnei karahipi ko te Mere Hāpa me Ria Tikini Memorial Scholarship, ā, e 3000 tāra te uara o te karahipi nei. He karahipi tēnei e hoa mā e whakanui ana i ērā wāhine toa e rua i whai wāhi nui rā ki roto i te whānautanga mai o te rōpū āwhina whānau, arā Plunket, ki roto ki tēnei whenua. Ahakoa he karahipi kotahi noa iho nei, ko te mea nui kei te whakamaumahara mātou i te wā i a rātou, ā, kei te whakamaumahara tātou nei o tēnei reaka i ka mahi ka, ka werawera i heke i te rae i te tokoroa o Kamareikura. Ko tērā te mea nui. Nā reira, āe, hīkaka katoa mātou, hīkaka katoa mātou i tēnei āhuataka, kua whai wāhi tātou ki te whakahōnore, ki te tuku mihi ki kā mahi i mahia. Mā tēnei karahipi ka tutuki i tētahi o ngā uri o Ngāi Tahu te 360 hāora o te mahi haratau ki roto i tētahi whare rongoā hōhipera rānei. Ko ia tētahi o ngā whakaritenga a te Kaunihera Tapuhi o te Motu e whai ai te tauira i tāna tohu tapuhi.